May sabi nga sonata po, Ilocano song nga po nga included di jay album me, Ilocano ti kantaan tanta. Manulang ka nito, naggibusan ti programa tangarod, para kini Kabsat Kathy, Cabal Salvador, iti Hilo Hawaii, dati nga sonata? Biyanan to no reply. Ay naggasat lakit din tiyad na politiko agayem na amin ket magunod na nagturay aglalo no kumpadre na nuwad da atraso na adda ni mayor nga abogado na naggasat gaman gayem ta nairanod ka ni Congresswoman Catherine ay adamit kasta agayem na nagpintas ti kawes na ay ken nagngato ti takong nano agtignay kaslang iso ti agtakem a diputado aset ganin ti publiko isunti politiko Congresswoman Catherine kaya't kamet agayemen tanuad danto proyekto may pangrunang daytoy numo Congresswoman Catherine apalat ta abuyod mo arik na metengkit politiko lukuyog mo Apo may paedad nga sonata para kadiso amin na po nga gwardya iti politiko kasnay agatay right hand secretaries and everybody. Congresswoman Catherine kaya't kamet agayemen tanuad danto proyekto may pangrunang daytoy numo Congresswoman Catherine apalak ta abuyot mo arik na metengkit politiko lukuyog mo kaya't kumet iti kasta nakaamamo iti grasya Congresswoman Catherine kadin ala sige nagayem ta tanuat danto papanamay sa aktumit nga umipus-ipus ken ka atay pati siya ti patanda wow nusumungat ta Congresswoman Catherine kaya kamet agayemen tanuat danto proyekto may pangrunang daytoy mo Congresswoman Catherine apalak ta abuyot mo arig na metengkit politiko nukuyog mo Congresswoman Catherine aset gat manday tasakam gemnuad danto kaguram dinagtuwa kukuptaran Congresswoman Catherine alaen nagngabuyot mo alin kadi iyawat mo tawalet mo nagpartak nga talaga iti kanito karo ba kakabsat ng kakaro ba kaabsat na okay apo si mong baamano ni James Peter Quaresma iti San Miguel daksang gasat kami papapugton da ita sumaruno pa lang iti dat lag nga sonata iso nga isagana yan na po da kita cellphone nyo for the third time itit main iti dat lag nga sonata Siga mang ti mechanics balaw. Siyempre, i-text yun dito yung official text line tayo, 0977-369-1552 with your name, age, address, kanjay titulo, tisonata. Nawatan nyo? Apo, sige, bumasa ka pa lang. Pagpampanunutan nga tagos iti ko na iti paulo. Hi sa inyo, good evening. Good evening kano. Merry Christmas. Kamusta sa mga taga Maui, lalo na sa mga taga Grand Guaylia. Salamat. Arakman Apo from Joel Marlen Varias. That's from Hawaii. Kita talagang worldwide iti 40. Marami AJ, di ba? Yeah, it's 6, 7, 8 nasa 8 PM na sila. Madi. Tama, 8 PM. Nabasak namin na ito yan. Nembaga paswakan nagasat Abaruatawen Karuba watching from Manama, Bahrain. From Karina Abalos.
bells will be ringing man apo. Kuna na ni Mark Andrada. Watching from Hong Kong, Merry Christmas to all from Jufel Langdingin. Hi Ading Ella, kan amin kayo dita. Check o miss you all. Karuba riribok man, nalipatak itay. Thanks, sayaw pamor. Kuna naman. Kati Sumawang Ramos is watching, tin ni Auntie Esther Calibuso. Blessed Sunday and Merry Christmas to all watching in Dubai from Emma De Leon Malagayo. Kawanan. Tinagay na dumot ko yan. Merry Christmas to both of you. Thank you for your wonder songs. Please extend my Christmas greetings and love to my Mama Luz of Caba, La Union from Big Fam. Kero ba jay man riribok ko na naman. Mga idol, kabla ko man ti Merry Christmas ti Family Kalika dito Isabella from Lebanon, Beirut. Salamat mga idol. Ano ti birbiro ka? Nakasagana kan? Anaya data? Awang pengaro. Love to listen your songs from California. From Julita Andres. Cargo Jane is watching. Ngarod, dito yung nabu, tidadatlag nga sunata mi. Paskwa itatang, ang mga Christmas song dito yun, imunan da kita Christmas songs. May nga traditional nga medyo nalakalabasit. Isa tata medyo narikriga basit, tingkam isagot kada kayo nga kanta. Kat isumutan ti mystery song, wano datlag nga sunata tayo. Ngaruda, amumi nga nakasaganan, da kita nagan, address, age, kan, blanco pala tayo paulo na. Dahito yung ngaruda na po, ti pugtuan nyo nga sonata. Lost as a child first thought. I must have arms to hold me, lost without love and care. I must have my fair share. Fair is a changing word, but fair is an honored promise. Just as if you were still there, I will have my fair share. Just to see some lady lay me down with a just easy long white gown, with a breath of love we can share. And slip with me if you dare. Celebrate my fair share. Nakatupin mugton. Changing word, but fair is an honored promise. Just as if you're still there, I will have my fair share. Just to seize the lady, lay me down with a just easy long white gown, with a breath of love we can share. And sleep with me if you dare. Celebrate my fair share. Merry Christmas, karuba! Kat adito yan tinanghabak. Isu ti kaunaan nga simong bat. Isa nga kaya't mi apo nga kablaawan. Kaya mga iba nga congratulations kayong kaading. Ading ko nakta makatawan ti ubing isunod ti makatawan kanyak.
47 years old from Dubinan West, Santiago City. Iti pugto na po, My Fair Share. Iti numero na, ending 6113. Ay, congratulations to Imelda Quijano. Kita, man lang. Kin siyempre po, nagkadutipin mo to, agor kata bumasa man, tano mamati kayo nga aduda. We have John Pascual of Caloocan, kukuna na lost. O, na-lost ka nga talaga ading, ta nga lost, di ba, magat na. And Shane Morales, Fair Share, kuna na lang, it should be My Fair Share. Fair Share, kuna na kita duma. Dapat My Fair Share. Ni Kuya Emil, katalaga Fair Share by Seals and Crafts, kuna na gat-ahumot iti may na. And Diana Zaniga, thank you very much for joining. Medyo better luck next time. We also have Rod Vincent of Cordon, Isabela. And of course, Lirio Makmak. Yan ka na dyan ang abak. Aguro ka, tanalipata kun share ko naman ito duma o share. Awan apo ti ma-share me. Joy Antoinette Antonio. Nagaduti mo to. Jonalyn Sugitan of Jones Isabela. Oh, Sugitan, kapin anong ata ito ni Ate Mary Jane. Mary Jane Sugitan. And Gerald, thank you very much. Kata kayong imog to nagaduda. Ayan. Nagsubsublin apo. Dagiti agdetext kata kami. No pinapagtuan. No pinugtuan. Mo dito greetings san. Mabit lang nga po, isurat milaang DJ Papel, ang nasinutin ng abak. Ayan, kat narugyan min abong ang kansyon iti sonata, nagkapo iti dekada 70, when who 70s. Dita po din nakabuklan iti 4 decade duo. Kansyon kami iti sonata nga manipod na 1970s up to the present nga kunada. Limagpas kami pa yan apo. Imadon titawan ngayong kampa nagkadwa kini John Mark. Ngaro the song of the 70s. Songs of the 70s iting kay mga gan itatatang kanito kada kami. Dahil ko rada po. Pampay mas turog. Ingat Kuya Melvin. Thank you. Iti parang taratarabay mo. Wow, yes. And I don't know how I knew it, but I knew it somehow. You're the answer to the question no one's answered till now. And I don't know what you see in me, but girl, there's nothing to what I see in you. Stars that glisten, lips for kissing. Honey, listen, it's true. No one ever loved you better. I love you, honey. Ain't have known a girl or two, but none of them was you, and they could never be what you are to me. Stars that glisten, lips for kissing, honey.
Listen, it's true. No one